Awˬ bon jaˇ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi htawˇ Kim Heh lo k'ai leh, oˇ ve veuꞈ k'aˉ aˬ htawˇ aˉ poꞈ ca vuiˬ te, veuꞈ k'aˉ aˬ htawˇ aˉ poꞈ. Awˬ baˬ paˇ lo nyi peuˬ nyi sheˍ, mvuhˇ cha chiˇ jaˇ lo yaꞈ nyi. Oˇ, yaꞈ nyi mvuhˇ cha chiˇ jaˇ lo mehˍ, mvuhˇ cha. Htawˇ yaꞈ nyi mvuhˇ cha chiˇ jaˇ lo. Cha heˆ jaˇ lo mehˍ, yaꞈ nyi mvuhˇ cha. บรรยากาศ daꞈ jaˇ lo, mvuhˇ cha heˆ jaˇ lo htawˇ. Coˇ ve ngaˬ bon liꞈ shaꞈ kanˉ te kuiˬ hpehꞈ ve mehˍ. Ntaˇ cawˬ ฟุตบอล liꞈ geuˆ la pawˆ htawˇ hui te yoˬ. Chi ve ngaˬ awˬ chawˇ chehˇ kuiˬ teuꞈ lonˉ hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ ve awˬ chawˇ hawˇ hpehꞈ ve mehˍ. Ngaˬ ve awˬ chawˇ ve hawˇ hpehꞈ ve yoˬ. K'ai chehˇ mehˍ, teˇ hkeh k'ai chehˇ. Oˇ, awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ laˬ k'oˆ leh, awˬ chawˇ nyiˇ g'aˇ kaꞈ laˬ k'oˆ leh hk'e te leh k'awꞈ suh daꞈ leh, loˆ meh chi hkiꞈ k'ai. To aˉ ca vuiˬ te, oˇ, Kim Heh k'ai tuˬ ve to aˉ vuiˬ leh, loˆ baˆ teˇ pawˆ k'awꞈ tawˍ k'awꞈ tawˍ leh k'awꞈ caˉ k'ai. Choˬ g'a chehˇ ve k'o, k'o teˇ hk'oˆ bawˬ teˇ g'uiˬ sha ca. Awˬ chawˇ ca daꞈ chehˇ ve chi teˇ hkui awˬ chawˇ a. เราจะไปหามาซาจิน Mawˬ daꞈ mehˍ, teˇ pawˆ lehˬ awˬ chawˇ paˆ mawˬ daꞈ. Teˇ nyi shehˆ awˇ g'aˇ cawˬ ve mehˍ. Chehˇ ve chehˇ ve mehˍ, tcuh baˬ ve teˇ. Ngaˬ chaw poˬ hpfuhˇ uiˍ la ceˇ. Veuꞈ k'aˉ hpfuhˇ uiˍ chehˇ ve mehˍ, veuꞈ k'aˉ. Awˬ caˉ leh k'ai chehˇ ve mehˍ. Yawˇ mawˇ bvuhˬ chehˇ law, ngaˬ teˇ mawˇ maˇ bvuhˬ. Nuˇ Kim Heh lo ca vuiˬ te ve veuꞈ k'aˉ. Chi teˇ hkui oˇ ve bvuhˬ chehˇ mehˍ, to aˉ bvuhˬ chehˇ ve to aˉ. รักษาดีๆ นะ ไม่มีผม บอกเอาตัวเดียวพอ เอาแต่นี่เลยพี่ ไม่ มีไม้เสียบ เอาไป Teˇ kaꞈ k'ai. ผมนั่งที่ไหนนะพี่ ไปไหนเอ็ก กิมแฮครับ กิมแฮ ไปกิมแฮ Gaˬ la mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. K'oꞈ e htaˇ k'o oˇ ve to aˉ k'awꞈ uiˍ chehˇ mehˍ, k'oꞈ e htaˇ k'o to aˉ uiˍ tuˬ ve. To aˉ k'awꞈ uiˍ leh oˇ ve k'oꞈ e paˉ k'o g'a uiˍ taˉ ve oˇ maˇ cawˬ la. Maˇ k'aꞈ maˇ mvuhˇ miˬ chaw liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh chehˇ. Gaˬ la mehˍ teˇ pawˆ lehˬ. Chi teˇ hkui Kim Heh lo gaˬ la mehˍ, Kim Heh lo. Mawˇ haw peh caˇ lo mehˍ, mawˇ haw. Mawˇ kuˬ laˇ ma e. เชอรี่ดอยหรือเปล่า Mawˇ ca lo la mehˍ. 孙子嘛，不在啊。 อันนี้น่าจะกินข้าวถ่ายรูปนะ Yaꞈ nyi maˇ chi caˇ mehˍ. 그럴 때마다 진짜 뿌듯하고 기분이 좋거든요. 일하는 모든 사람이.